Hapon mga tugang, nasa ikapitong aldaw na po kita ka novenaryo kinang La Purisima Concepcion. Theme, Clergy and the Laity, Disciples of Christ. Clergy, consecrated persons, and the laity, communing for deeper discipleships and godliness. Ang mamayo po kang selebrasyon kaining banal na misa, iyo po si Reverendo Padre William Santiago, Formator, Holy Rosary Major Seminary, Naga City. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Sangaran ka nama, asin ka naki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristong kakurang nanta, ang pagkamot kan Diyos sa siyang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang sa pagdulot niya to kaniyong banal na Santa Misa, pasalamatan niya to ang mahal na Diyos. Sa gabos na mga grasya, asin biyaya ni tinaw niya sa tuya, lalong-lalo na sa mga grasya na itinahon niya sa satuya, huli na lamang sa mga pamibi as in intersesyon kan sa tuyang mahal na patron si Immaculada Concepcion. Ngunyan tayo na magkanigol kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, promdomon as in pagsolsulan niya to ang sa tuyang mga kasalan, maghagad ning kapatawaran sa mahal na Diyos. Gawos kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri,
sa sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles and Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tuwang mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. Diyos na maherakon, kami nag-uumaw kinang La Purisima Concepcion, inakan kagurangnan. Huli kan pagirumdum niya mo kan balawag ng devosyon kina. Magnalubo man lugod kami sa kabanalan na sinkarahayan. Huli ka Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin naghahade sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang kapos. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwas sa pamilya ni Jesse. Sarong sanga matubo hali sa iyang mga gamot. Yaon sa iya ang espiritu nin kagurangnan, espiritu nin kadunungan asin kaisipan, espiritu nin kahatulan asin kapangyarihan, espiritu nin pakasabot asin pagkatakot sa kagurangnan. Ang pagkatakot sa kagurangnan, iyo ang sa iyang kagayagayahan. Bakong huli sa nahihiling ang sa iyang paghukom. Matanos ang sa iyang paghukom sa mga dukha. Mahusay ang sa iyang paghatol sa mga daing sukat. Ang sa iyang tataramon pamakol sa mga tawong daing puso. Ang sa iyang kahatolan, kagadanan sa mga tawong maraot. Katanosan ang hagkos sa iyang habayan, kaimbudan ang pamugkos na sa iyang ginagamit. Dangan ang mabangis na hayop, makikiiba sa kordero. Ang tigre, makikitubay sa kanding. Ang ugbonin baka asin leon, mag-iibahan sa pagsabsab. Ang baka asin ang leon, magiging magkatuod sa kaibahan ng sarong aki na mga ngataman sa inda. Siring sa toro, ang leon magsasabsab ng dagami. Ang umboy magkakawat sa lungib kan halas. Ang kamot ng sadit na aki, ibubugtak sa pinag-eerokan kan halas. Daining karatan o pangratak nagigibuhon sa bulod kong banal. Hulitaan mga banwaan, mapapano nin pakamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat na pano ni mga tubig. Saldaw na iyan, ang gamot ni Jesse matindog bilang tanda sa katauhan. Hahanapon kan mga banwaan, asin ang sa iyang harong magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang sa tuyapong simbag. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanoan,
asin an katuninungan sagkod pa man. Ang katanusan mamumurak sa iyang kapanuan, asin ang katuninungan sagkod paman. O Diyos, itao mo sa hadi ang kahatulan, asin sa aki kan hadi ang katanusan. Matano siyang maghahadi sa banwaan, ang nagtitios sa iyang mahirakan. Ang katanusan mamumurak sa iyang kapanuan, asin ang katuninungan sagkod paman. Sa iyang panahon mamumurak ang katanusan, magdadanay sagkod paman ang katuninungan. Siya maghahadi poon sa dagat, sagkod sa dagat, poon sa salog, sagkod sa mga puro kan daga. Ang katanusan mamumurak sa iyang kapanuan, asin ang katuninungan sagkod paman. Ililigtas niya ang mga duka na nagaagrangay, asin ang mga nagtitios na mayo ni nakikidumamay. Sa iyang mahirakan ang mga mapakumbaba, asin dukha, ang buhay nin mga duka sa iyang ililigtas. Ang katanusan mamumurak sa iyang kapanuan, asin ang katuninungan sagkod paman. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus pano kan kaugmahan ni Espiritu Santo nagpangadji. Pag umawon ka, Ama, kagurangnan nin langit asin daga. Huli taan mga bagay na ini na tinago mo sa mga madunong asin mga may inadalan, ipinahayag mo sa mga mapakumbaba. Pag umawon ka, Ama, huli ta siring an sa imong pinagmarhay. Da ini nakakamidbid kun si isay an aki kundi an ama, asin kun si isay an ama kundi an aki, asin an buot pahayagan kan aki. Dangan nagkiling sa mga disipulos asin nagsabi sa inda, paladan an mga mata na nakakahiling kan sa indong nahihiling. Totoong sinasabi ko sa indo, dakol na propeta asin hadi nagmaawot na makahiling kan sa indong nahihiling, asin da inindan nahiling. Buot makadangog kan sa indong nadadangog, asin da ininda nadangog. Marhay na bareta kan sa tung kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Sa tuyang ginagalangan na sinamumutan na kura paroko, kanyang parokya si Father Aba. Sa bisita niya itong padi, si Father Marciano Nabo. Assign po siya duman sa Iriga. Sasayin po gabos ng mga devotos kan sa tuyang mahal na ina, Diyos maray na banggi po. Yaw na po kita sa pitong aldaw kan sa tuyang pagandam para sa kapiyastahan kan sa tuyang mahal na patrona.
Asin ang sa tuyang pag-andam para sa kapiyastahan kan sa tuyang mahal na patrona, ginigibon niya to sa laugman kan sa pang pagandam na ginigibon niya to unya na panahon ni Adviento para sa pagdatong, pagselebrar kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Sulugod, ang novena na pinaghihimo niya to, mas makatabang din sa pagandam niya to kan sa tuyang mga sadiri para sa mas makahulugan na selebrasyon, bako lang kan fiesta kan sa tuyang parokya, kan fiesta kan sa tuyang patrona, kundi siring man sa mas dakulang kapiyastahan kan sa tuyang pagtubod na mayong iba, kundi ang pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Ang hapot mo niyan mga tugang, paano mas magiging meaningful, makahulugan ang sa tuyang pag-andam para sa kapiyastahan kan sa tuyang patrona, isiring man para sa kapiyastahan kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Tinatabangan kita kan mga tema sa aru-aldaw na pagnunvinan niya to para sa kapiyastahan kan sa tuyang mahal na ina. Asin sa aldaw na iniyo, ang tema na sa tuyang paghuhurup-hurupan, mayong iba kundi na ang padi asin mga laiko nagdadamayan sa mas hararom na pagsunod kay Kristo asin sa buhay nin kabanalan. Nagtutubod po ako mga tugang ng ebanghelyo niya itong unyan, matao sa satuya nin mga punto tangani na mahiling niya to, mahiling niya to ang relevance, ang importansya kan sa tuyang tema sa aldaw na iniyo. Sa ebanghelyo na dawog niya to si Jesucristo nagtaonin pag-umaw sa iyang ama. Pag-umawon ka ama, ninulita pinagmawot mo na ang gabos na ini maaraman bako kan mga madunong kundi kan simpleng mga tao. Aram po niya to kung ano nangyari sa ministeryo na Jesucristo na itong mga madunong sa Israel, mga nagtutukdo sa Israel, mga may pagkaaram sa Biblia, may pagkaaram sa propesiya, sindalugod so dahi nag-ako, dahi nagtubod, dahi nagmidbid, dahi nagbisto sa satuyang kagurangnan si Jesucristo. Kung kaya, ang ebanghelyo, mga tugang, madara sa satuya sa pagsimbag sa kahapotan. Gura no niya to kabisto ang satuyang kagurangnan. Kung sa Jesucristo nagpasalamat sa iyang ama ninhulita, nabistuan siya kan mga saradit na tao duman sa Israel, ang hapot man sa satuya ngunyan, gura no niya to kabisto ang satuyang kagurangnan. Ikaw po ning sarong santo na nagsabi, in fact, si Saint Dominic of Guzman, ang sakuyang patron sa Gainsa, sa samoyang parokya. Siya nagsabi na, the more I know you, the more I become ignorant of you. The more I know you, the more I become ignorant of you. Ini yung sinabi ni Santo Domingo de Guzman, inhulita, sa kababasa niya, manunungod kay Jesucristo, manunungod sa mahal na Diyos, manunungod sa satuyang kagurangnan, mas lalong dain niya narururup ang kararuman kang misteryo kan pagkamot nin mahal na Diyos, ang kararuman kang misteryo kang Diyos, lalong-lalo na in relasyon sa iyang pagkabuhay. Kung kaya ano ang sayang ginibo, mantang siring ang realidad, ipinag-devote ni Saint Dominic of Guzman ang sayang sadiri sa pagpapamibi. My dear brothers and sisters, true knowledge of God, true knowledge of our Lord Jesus Christ does not come from the readings that we do, but rather through knowledge of God, through knowledge of Jesus Christ, comes to us through prayer. Sa pagpapamibi, mga tugang, mas Diyan kita nagkakaigwa ng personal encounter with Jesus Christ. And this personal encounter with Jesus Christ allows us therefore
to know more about our Lord Jesus Christ. Ini yung personal na engkwentro niya to sa kagurangnan sa paagi kan sa tuyang pagpapamibi, iyo ang nagtatao sa satuya nin oportunidad tangani na mas mabistuhan niya to ang satuyang kagurangnan, kanya mas mabistuhan niya to ang kung si isay siya sa satuyang pagkabuhay. So siguro mga tugang, iyo po ini ang enot na invitasyon para sa lambang saro sa satuya. Laiko asin padi, tangani na kita daramay na magtalubo sa satuyang pagiging disipulo kan satuyang kagurangnan, tangani na kita sarabay daramay na magtalubo sa satuyang buhay kabanalan. Iyo ini ang enot na pangalukan sa satuya. Kung totoo na sa paagi kan pagpapamibi, mas nabibistuhan niya to ang satuyang kagurangnan, iyo ini ang pangalukan sa satuya ngunyan. Lalong-lalong na sa panahon na ini ng Adbyento, na kung saan pinagprepararan niya to ang pagdatong kan satuyang kagurangnan. Nalugod, maging mas prayerful kita sa panahon na iningon yan, nalugod sa pagandam niya to, sa paghala, sa pagsabat, sa pagdatong kan satuyang kagurangnan, mas maging devout kita sa satuyang pagpapamibi. Because after all, mga tugang, ang personal encounter ta na may i-experience niya to sa paagi ng pagpapamibi, iyo ini ang magiging ugat kung papaano kita magiging disipulo kan satuyang kagurangnan. Bako daw mga tugang na ang enkwentro ni Birhen Maria sa iyang kagurangnan, sa satuyang kagurangnan sa Hesus Kristo, iyo ang nagtulod sa iya. Tangani na tulos-tulos, ihiras ang marhay na bareta na inako niya sa paagi kan Anghel Gabriel. Balikan po niya to ang nangyari kan ang Anghel Gabriel nag-anunsyar kay Birhen Maria kan plano nin mahal na Diyos na siya magiging ina kan satuyang manunubos. Pagkatapos kang anunsasyon, ano ang naging response kan satuyang kagurangnan? Naghidali siya, nagpasiring dumanti sa sayang pinsan na si Elizabeth, tangani na magtaon ng serbisyo sa sayang pinsan na sa mga panahon na ito, nasa ika-6 ng bulan kan sa iyang pagbabados. Mayong pasabi, mayong imbitasyon, hali sa sayang pinsan na si Elizabeth, alagad ang nagtulod kay Birhen Maria, tangay na tulos-tulos dumuman siya magtaon ng serbisyo sa sayang pinsan na si Elizabeth, mayong iba kundi ang personal encounter, ang sa iyang religious experience na nakuha niya, kang inako niya ang satuyang kagurangnan, kang ang satuyang kagurangnan mabuo sa iyang sinapupunan. Iyo ini mga tugang ang ugat, ang naging ugat kan pagiging disipulo, kan ang nagtulod kay Birhen Maria, tangani na tulos-tulos ihiras ang ebanghelyo, ihiras ang marhay na bareta na inako niya sa iyang pagkabuhay. Bako daw po pong iniman ang imbitasyon sa satuya, lalong-lalo na sa mga panahon na iningon yan. Na kung saan, kung hihilingon niya to ang nangyayari sa tuyang sosyudad, mahihiling niya to ang kakaiba ng dalagan kan sa tuyang pagkabuhay, kakaibang dalagan kan pagkabuhay kan sa tuyang komunidad, kakaibang dalagan kan pagkabuhay sa satuyang sosyudad. Na kung saan, mahapot kita, paano tinatawan ng importansya nin mga tao ang sa indang eksperyensya sa presensya nin mahal na Diyos. O namamatean pa daw nin tao sa sosyudad ang presensya nin mahal na Diyos. Ang lambang religious experience, ang experience niya sa mahal na Diyos, mga tugang, ini nagdadara nin kaugmahan sa lambang saro. Sa tao na naka-experience kan presensya nin mahal na Diyos, ini minatao nin kaugmahan sa sayang pagkabuhay. Siring na si Santa Maria na ugma, kung kaya tulos-tulos siya na naghidali, nagpasiring sa sayang pinsan na si Elizabeth, kung siya naging maugma sa nakang ang akin nin mahal na Diyos, mabuo sa sayang sinapupunan, dahil po nagkakaiba ang religious experience man niya to. Dahil nagkakaiba ang experience niya to sa presensya nin mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay.
ang lambang religious experience, ang lambang eksperyensya ng tao, kang presensya nin mahal na Dios, minataw iniyo nin kaugmahan, minataw iniyo nin kagayagayahan sa pagkabuhay nin sarong tao. Alagad ang hapot, gurano kita ka-willing na magheras kang inaapod niya tong religious experience sa satuyang pagkabuhay. Gurano kita ka-willing na magheras kang experience niya to, kang presensya nin mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay. Sa laog kan satuyang pamilya. Gurano niya to ninanamnam ang presensya nin mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay. Paano niya to? Nagkakaigwa pa daw kita sa laog kan satuyang pamilya ning paghiraras-hirasan kang eksperyensya sa presensya nin mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay. O nagkakaigwa daw ning oportunidad sa laog kan satuyang pamilya tangani na ang lambang miyembro kan satuyang pamilya magkaigwa kang inaapod na religious experience. Saro sa pinaka proud kita bilang mga Filipinos, yun na saro kita sa pinakakatolikong nasyon sa bilog na kinaban. Alagad, papaano ini na ipapahiling sa sosyudad? Papaano ini napapahiling sa komunidad? O sa loob lang mismo kan satuyang pamilya? Dahil ko aram po sa mga panahon na iningon yan, kung pira sa satuya na mga pamilya na yaon digdi, na naggigibo pa kang family prayer. Pira sa mga pamilya na yaon digdingon yan, ang naggigibo kang inaapod na family prayer. Na kung ang prayer experience, religious experience na kung saan namamatian niya to ang presensya nin mahal na Diyos, and therefore nagtatao inin kaugmahan sa tao na nakaka-experience nin mahal na Diyos. Kuta na kung ang family prayer padagos na ginigibo sa laog kan pamilya, ini magtatao ning kaugmahan sa lambang miyembro kan pamilya. Ini magtatao nin pusog na pagtubod sa lambang miyembro nin pamilya. May igwa po ako ning kabarkadang French family na kung saan binago ang sakuyang bias against French people. Personalmente po, ang sakuyang paghiling sa mga French people, pero kasecular na maray, ka-worldly na maray, na kumbaga, dahil mo mahihiling ang religiosity sa sainda. Alagad, binago ang paghiling kong iniyo sa mga French people, kang nabarkada ko ang sarong pamilya duman sa bandang Normandy sa France. Na ang pamilya pong ini, in fact, iyo ang nagpaparatabang samuya dyan sa major seminary sa mga projects na samuyang ginigibo. Anyway, allow me to share this experience. No? So one summer, I was with a bishop na actually ining obispong ini, iyo itong barkada kang pamilya. And pinag-introduce ako kang obispong ini na barkada ko duman sa pamilya. So, pagabot mi duman, as usual, greetings, welcome, and all those things. Pagabot ning banggi, pagkatapos mining pamanggi, inimbitahan kami kang harong, kan sumagagom, duman sa sala kan sa indang harong. And nagire-restoryahan, may kape o kaya dikit na alkohol, pampatunaw, kan sa samuyang kinakan. Pagabot nin alas 9 ning banggi, saro-saro nag-aabot itong saindang mga makuapo. Saro-saro nagduduman sa sala na samuyang pinagtitiripunan. And kang yao na ang gabos, ini yung ina, ini yung lola,
nagsabi, yaw na ngaya ang mga makuapo, yaw na ngaya ang mga aki, mapangadji na kita. And so, duminuman kami sa sarong gilid na kung saan igwaning altar, may mga imahe ng mga santo, as in, nagpangadji kami. Ang nag-lead kang prayer, so lolo. Then pagkatapos kang prayer, saro-saro. Simpleng prayer man sana po. Ama niya mo, tara kagurang nan Maria, pag-umawon. Pagkatapos kang pamibiyo na iniyo, saro-saro nagpahayag nin petition. And igwa dumaning saro niyang makuapo si Joseph, 7 taon pa sana, sabi niya sa sayang intention siya, sabi niya, kagurangnan, ipinapangadya ko po ngaya nan mga parahabon, magbaragunan in pagkansaindang buhay. Sabi ko, magayunon mga ako ang pangadyon kang aking iniyo. 7 years old pa lang, pero ang pangadya niya arog na kaito. So, pagkatapos kang pagpangadya, nagbendisyon si obispo, as in, nagharali na sa mga makuapo, sa mga aki. Hinapot ko si Lola. Sabi ko, magayunon po nga ako si petition kay itong aki. 7 years old pa lang po nga ako, pero kararom na kan sa iyang kahagadan, kan sa iyang intensyon. Sabi kan si Lola, sabi niya, paano po kaya nga, Father, yang aking iyan, gusto nga yan magpulis. So pinapangadjit niya ngayon, nangunyan pa sana, magparago ng mga parahabon, tanganing pagpulis niya, mayo na ngayang parahabon. Anyway, so, ang ugat kan sa tuyang pagiging disipulo kay Yesu Kristo, mayong iba kundi ang sa tuyang encuentro, personal encounter with Jesus Christ. And thus, our families offer this opportunity tangani na ang kada miyembro kan sa tuyang pamilya magkaigwa kang oportunidad na ma-experiensyahan niya sa sayang buhay ang presensya nin mahal na Diyos. Tangani na sa experiensyang ini kang presensya nin mahal na Diyos sa sayang pagkabuhay, maging magaya-gaya ang sayang pagkabuhay, maging mapusok siya sa sayang pagtubod. Na ang kapusugan ng pagtubod, mga tugang, iyuman ini ang nagdara ki Birhen Maria, iyo ini ang nagtaon ng kusog ki Birhen Maria, tangani na atubangon ang mga naging konsekwensya kan sa iyang pag-iyo sa kabutanin mahal na Diyos, kan sa iyang pag-iyo sa plano nin mahal na Diyos. Pangalukan sa satuya, mga tugang, tangani na kita bilang laiko, asin bilang mga padi, magtalubo sa satuyang pagiging disipulo ning kagurangnan, asin magtalubo sa satuyang buhay kabanalan, yun na lugod kita maging instrumento nin mahal na Diyos, tangani na ang satuyang kapwa-tao maka-eksperyensya kan presensya nin mahal na Diyos. Na iyo ang matao man sa sainda, ning kusog buot, ning kusog nin pagtubod, tangani na sa saindang paagi, makapaghiras sinda kan ibanghelyo kan satuyang kagurangnan. Sa pagpadagos po niyato kan banal na misa, iyo ini ang satuyang hagadon sa mahal na Diyos. Nalugod, tawan kita, o sa satuyang pagkabuhay, mamatean po niya to pirmi ang presensya nin mahal na Diyos. Asin lugod, ang eksperyensyang ininikan presensya nin mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay, iyo ang magtulod sa satuya, tangani na palakupon ang kahadaan nin mahal na Diyos, digdiyos sa ibabaw nin kinapan. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita sa mahal na Diyos, na sa pagdebosyon niya to kinang La Purisima Concepcion, mawarasan kita kan Diyos no na pagtabang asindanay kitang magtalubo sa liwanag nin kabanalan.
Sa tuyang sabiyon sa lambang pamipi, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamipi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Sa tuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamimibi kami na padagos na pakusagon kan mahal na Diyos ang sa tuyang Santo Papa, mga obispo asin mga klero, sa indang mga gawin ng pagkamot asin tunay na pagsaksi, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamipi. Sa satuyang padagos na pagdebosyon nyamo kiinang La Purisima Concepcion, mamimibi kami na mawarasan mo man kan sa imong Diyos no na pagtabang, ang mga lideres kan sa tuyang nasyon, asin mga banwaan, tanganing padagos man sindang makataon nin tunay na paglingkod, para sa pagkamit kan katuninungan, katiwasayan asin kauswagan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamipi. Sa tuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, mamibi kita na lugod ang mga pamilya, mailigtas sa kadikluman asin karatan, asin madara sa liwanag ng tunay na pagtubod, paglawom asin pagkamuot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamipi. Sa tuyang padagos na pagdebosyon kiinang La Purisima Concepcion, ipamibi niya to ang gabos na nagihelang asin nasa kasakitan, tanganing sa tabang sa tuyang mga pamibi, asin sa tabang kan intersesyon ni Santa Maria, makamtaninda ang tabang asin paglinga sa tahaw ni pagbalo asin pagtios, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, Sa satuyang padagos na pagdebosyon kina, ipamibi niya to ang gabos niyang mga devotos, urog na itong nasa mga hararayong lugar, lugod padagos kitang magtalubo sa pagtubod kay Jesus, kaiba ni Santa Maria, pasiring sa tunay na pagbabago, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamipi. Sa silensyo, idulot man niya sa mahal na Diyos, ang sa tuyang mga personal na pangangaipo asin kagadan. Sa tabang asin pagampon ni Virgen Maria, warasan sa imong mga surugoon, O Diyos, andanay nakarahayan sa kalag asin sa hawak, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot.
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tangani ang sako sinang sa indong atang, maako manlugod kang Diyos sa mga makakamahan. Ako ang manlugod kang kagurangnanan atang sa imong makamot, para sa kumawan asin kamurawayan kang sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Diyos, huli kayo ng sakripisyo na sa mong iniatang ngunyan. Maging manglugod kaming mga maninigong dulot para sa imo sagkod paman. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. ititaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana dayeng kasagkoran. Asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo sa kaumawan ni Nang La Purisima Concepcion, na samuyang ina asin patrona. Ipinanginam niya ang bugtong mong aki sa lindong kang Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkavirhen, pinalakop niya ang liwanag na dayeng kasagkoran sa kinaban sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades. Ang mga virtudes kang kalangitan na sinang mga paladan na serafines sarabay na nagsaselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indahan sa mong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosanna sa kaitaasan, palada ng minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya, nagtugot na pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ni tinapay asin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Daini yuan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman ng kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Daini iyo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, para sa pagpapatawad kan mga kasalan, ini paghibuhon indo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubo. Ang pagkagadan mo, kagurahan na ipinapamarekan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkon na ikamagdaton. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkakadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kang Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos. Kay ba ni San Jose na sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran. Magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamuhan sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po ang gabos. Natukduan, kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa alwalda, itao mo sa buyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo.
makasala sa muya. Singhare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imong kahadea, asin ng kapangyarihan, siring man ng kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indohan sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaliguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Magpatinarawan kita nin katuninongan. peace be with you. Peace be with you all. Peace. Kan mga kasalan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinaban, Kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami nin katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uya, ang kordero kang Diyos, siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaya paladan kamo na mga maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan na Diyos, tinawan mo kami kaning mga sakramento ng daing sagkod na kaligtasan. Nakikimahera kami sa imo na huli kan paggiromdom, kan balawag ng devosyon na sinpagomaw niya mo ki Virgen Maria, inang La Purisima Concepcion, inakan sa imong aki, makamtan miyang kapanuanin sa imong biyaya, sinmamatian miyang danay mong pagsurog, inihinahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi sa kapitong aldaw. O Birhen Imakulada, inanin Diyos asin sa puyang ina, hale sa kaitaasan kan sa mong kauruhalang kawing dignidad, lilinya ko kan mga matamong mahirakon. Panonin pagsarit sa imong balaog, asin sa pagiromdom kan sa imong Imakulada Konsepsyon, asin huli kan sa imong kapangyarihan, nagngangayo-ngayo ako na kami sa imong tabangan, asin ihagad sa imong Diyos noon na aki, na iwaras san biyaya na igot niya mong minamaot sa nubinang ini. Kung ikakarahay kan sa mong makalag, asin kan makalag na sa mong ipinapamibi. O Maria Immaculada Concepcion, ina ni Kristo, ika may influensya sa imong Diyos noon na aki, mantangyaon sa daga. Igwa kanin siring na influensya ngunyan sa langit. Ipamibi mo kami asin lugod makamtan miyan sa mong hinahagad, kung inisosog sa imong Diyos non nakabutan. Amen. Amen. Matukaw po ning kadikit para sa pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang parokya Immaculada Concepcion, buot niya itong pasalamatan in attendance, daily mass sponsors, donors and offerers, Simbanwaan Cluster 4, Avenue Plaza Hotel, Villa Cáceres, Bob Marlin, Champagne Garden, Cereza, Coca-Cola, Biggs, Rafbian Motors, Podo Grill, Metro Mall, Anselmo's Bubble Town, PNB, BDO, China Bank, Union Bank, Dad's All Day Kitchen, Philmark Trading, Rural Bank of San Jose, Joar's Guabis Furniture, Yellow Cup, Jerry's Grill. Salamat po sa Saint Boss. Isiring man, pinapasalamat niya to ang choir kan Immaculada Concepcion. Salamat po sa inyo sa pakisamaran sa isiring man, bot niya itong pasalamatan ang presensya ng mga padi sa ikapitong aldaw kang nobinaryo ang daing untok, daing untok na pagpadama ang satuyang kuraparoko Father Aba, Florida. Salamat. Isiriman sa Reverend Father Marciano Napos. Salamat. Isiriman po ang satuyang presider ngunyan, Reverend Father William Santiago, Formator, Holy Rosary Major Seminary, Ciudad Ninaga. Isiriman si Father William Santiago po ang namamayukan Family Ministry kan Cáceres. Salamat. Asin salamat man po sa pamamayukan sa ito yung ginagala na Mayor. Tangani magkakita ng live coverage. Mayor John Bongat, asin Allen Riondang, asin sa iyang pag-iriba. Salamat po sa inyo. Sa commentator, lector, and mga sakristan, salamat po sa inyo marami. Sa gubos po na presensya ko niya na banggi, salamat po sa inyo sa pag-attend sa tuyang Santa Misa. Isiring man po, iniimbita rami po giyaray kamo sa masunod pang aldaw, kang nabinaryo kan sa tuyang Immaculada Concepcion.
isiring man sapit sa otso po, ang youth ministry po na nag-sponsor ka na koloran para kay Immaculada Concepcion. Yan po sinto dyan sa mga pintuan para po ka makapag-register. Salamat pong maray, asin Diyos marahay na pa. Matindog po ang gabos. Salve Regina, Mater Misericordiae, ventris tui, nobis post hoc exilium, ostende, olemens, ovia, o dulcis, ora pro nobis Sancta Dei Genitri, O dignimis jamon remissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virgines Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effeci mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, aut cuius commemoratione letamu, ius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemu, per Christum Dominum nostrum. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Ang misa na idulot na lakaw kamo sa katuninungan na sinpagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos.